ez vana şandê şima beş bû, weş bû. Zaza TV rî zaf zaf selamî kena. Ez vana şandê şima baş bû, şamandê başêd bî. Ay ki Zaza TV di xeftêno hemînenî selamî kena. Ez şima rê serkewtiş wazena. Şandê ma ewro zî ma vanî yew estanika ma esta, estanika ma bi ziwanê zazakî, bi ziwanê dayê ez vana. Bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê herra xwu, bi ziwanê qeza şaristanê xwu ez vana. Vanî zemanê verê de manê di hebî dewanê zazayan de di hebî şiwanê benî. Ay şiwanê zî yew ma vanî bêwanê dewan, yanî tirkî mera esta. Şiwanê heywananê xwu benî wêra de çirênenî. Ey şiwanê qalê jîn pêr de vêrenî, şiwanê pêro danî. Ay vano mera dewa ma ya, ay vano mera dewa ma ya. Yanî bêwanê dewa ma wo. Ey ay şiwano yew sîleh desta, dano şiwanê bînî ro kişeno. Wexto şiwane şono rehmet, ê ra pey hîrê hebî gedê jê yetîm manenî, yew cenîya jê zî vîyay manena. Ey eyro mesela qereqolî estî, hakîmî estî, adlîye esto. Verê ay wa çî çinê bi. Qadî bînê, şinê qadî reyde şikayet kerdê, qadî qirar çi bidaynê, mergê verênî, kîştişê verênî, qisas, qisas, kamî kam bikîştê, ay bînê zî kişaynê. Ey wayirê ay merdî şonî qadî ra vanî, vanî filan dew ra filan kesî da û birayê ma ro kîşto. Ma wazenî ke ti ê zî bikişî, qesas qesasî veyno. Ey qadî cendirma erşaweno ê dima, şono ê gêno ano, vano oxil, vano to qey daw enî mêrdimî ro kîşto? Vano to wexto daw piro şahadî zî wêrayî. Eno vano qadî beg, wila vano ma wirdî şiwane bî, qalê ma pêr di vêdî, ma pêro day. O quwet bi, xişm bi, zor da mi, o mi zî sîleh mi di bî, mi ê ra na merd. Ez qayîl nêbîya bimiro, feqet qeza bi, mi dest vecîya, ez seka. Tepa nîno. Ey qadî ê gêno dekeno hefs, ê mehkima keno, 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 vano heqê to gerek ma serê to pernî, ma to îdam kenî. Ey verê wexto qadî îdamê yew mêrdimî bidaynê, yewna tira pîlêr yewna mehkima est bî. Gerek hakimê aya mehkima ê zî morê xwu bidaynê ay ewraqano. Ey eka timofîlî estî, terî estî, erebê estî, trênî estî. Ey ay çax gerek ay mehkûm nigan rey, zeftîyan rey girotê berdê, hetê ay şaristanî pîlê aya mehkima hakimê wêray gerek morê xwu piro daynê. Ey veynda di hebî zeftîyan danî, zeftî gênî yenî vanî bo oxil, vano eno mêrdim, vano mêrdim kîşto. Îdamlix o, ma gerek serê jê pernî, bigê berê mehkima pîl de, wa morê xwu piro do, berê ma yê îdam kenî. Bo wa nêremo, eger biremo heqê şima zî kîştiş o. Enî vanî ney, ney de ma ciwanî, ma jîyatî, ma nêverdanî biremo. Destanê jê danî kelemçe ro û xwu ver di fînenî, dew bi dew, durax bi durax bi şonî. Şonî manê yew şaristanî, eger şaristanî man di dawul û veyve û reqsênî, eg şînayê ya, persenî vanî eno çi yo, vanî eno roşan û roşan. Yanî ez ewk ma eyro vacî, eyro Newroz a. Ey her kes xeftêno, cilî xwu ra day, cilê neqşinî gulanan xwu ra day, reqsênî, cenî zî na tirlî veyndanî, carmêdî reqsênî. Ey enî manê mêrdiman o şonî ca zaf teng o, qerebalix o, andik qerebalix o, nişnî mana şêrî. Ey eno mehkûm zî manê ay qerebalixî de firsat veyneno, vazdeno manê însanan mana. Vazdeno, enî dima konê qerebalix o, ha babam, ha babam, mehkûm xwu vinî keno, manê nay. Mehkûm vinî beno, enî yewnana vanî ma ko sekî, vanî qadî serê ma nara dara keno. Ma mehkûm vinî ke, eno mehkûm gerek serê jê pernanî, ma ko sekî, ma ko senî wa tepa agêrî şêrî. Ey ay zeftîyo bînê vano, vano hela sebir biki, ma bigêrî ewta, belkî ma ê tewşî. Ey gêrenî wêra manê şaristanî, manê roşanî di gêrenî, nêgêrenî, nêveynenî. Manê şaristanî ya vecênî teber, man gêrenî wêra şonî yew bazar esto, ma cawo ke heywanî roşenî, ma vanî bazarê dewaran. Şonî wêra di gêrenî, hewnênî ki yew mêrdim eger di hebî mêşnê jê, eger wêra di roşeno. Ay cendirmo yew vano, ah, vano, wellahî, vano, mi dî, vano, eno bi xwu yo. Ê tewşenî gênî kelemçe keno, eno vano, heyra, vano, ê mi çî mi manê çîyan di çin o. Ez feqîr a, ez hayo bay a, ez qatîl nîya. Ey çarneno nêçarneno nişno zeftîyan. Zeftî gênê ê tewşenî û vera jê danî mehkima pîl. Ey wêra esnaf, dewicî, embazê jê dekwenî ma vanê heyra eno mêrdim qatîl nîyo. Enî mêrdimî yew nêkişto, ma enî sasnenî, ma kê jê sasnenî, ma gedanê jê sasnenî. Enî mêrdimî anawa gure nêkerdo. Ey çarnenî nêçarnenî nişnî cendirman. Cendirmê ê tewşenî vera xwu danî şaristano pîl, mehkima corî benî hetê hakimî. Benî hetê hakimî, hakim vano oxil eno xeyr o, vano eno mêrdim qatîl o, yew mêrdim kîşto, hîrê hebî gedê yêtîm verday, yew cenîya ciwan zî vîyay verdaya. Vanî anawa kerdo, vano anawa kerdo. Vano la oxlim, vano to eno gure kerdo. Eno vano heyran hakim beg, vano esla, vano mi nêkerdo. Vano haya û bayay mi çin a. Vano enîna xwu rê belayê xwu mi sawito. Vana ey vano bew dosya to esta, vano dosya mi çin a. Vano nameyê to, vano niha nîyo, eyo nîyo, vano ney. Vano pî to Reşo nîyo, vano ney. Vano ma to kin nîya, vano ney. Esla vano eleqeyê min û jîn pê de çin o. Vano ez xwu rê dewa Basraf ra ya, vano esla eleqeyê min û enî guran çin o. Eleqeyê to enî guran pê de çin o, e vano. Enîya qey ti erdî, yewna nêerdo ti erdî. Vano ez nêzana. Vano mi di hebî mêşnê mi bî. Vano mi erdê xwu rê rotênê. Vano mi daynê xwu rê di hebî bizî girotê, wêra hetê ma de velg zaf o, çimkî zazayî kura bî wêra darî zaf î. Vano mi xwu rê berdê wêra bizan lem werdê pey webînê. Ey veynda cendirman dano, cendirmê vanê esla, vano eno bi xwu yo. Eno bi xwu yo, e, o zî vano esla, vano ez nîya. Ey hakim vano kî vano eno di yew gure esto. Vano cendirmê vanê o yo, o zî vano ez nîya. Namê mi nîyo, namê pî mi nîyo, ê ma mi nîyo, ê dewa min o, hêç nêtewşeno. Hakim cendirmana vano, vano şima ewte ra wardê şîrê yewna ca, ez îfadê jê gêna hela vano se. Cendirmê şonê yewna ca, hakim vano bew ewlad, vano raşt vaj, vano bew ti ciwanî, vano raşt vaj kî, vano ez fehm bika, vano ti gedetê ra heta eyro to se kerdo, heway CD, şîrîta jê bigî banci, vano mi rî vaj. Eno vano hakim bey, vano ha, vano ez dewa Basraf ra ya. Vano ma yew keyew feqîr bî. Ma şeş hebî biray bî. Vano ez birawo çeherna bîya. Vano pî mi xefteynê, nêxefteynê feqîr bi, vano nişnenê ma qayte ko. Vano citi kerdê, vano serra yo qimil ameynê, serra yo kule ameynê, serra yo varanê varanê, vano ma nişnayo qayte ki ma perîşan bî. Vano rocê, vano pî mi şi rehmet, vano pî mi şi rehmet, vano ma zî cîya bî, ma her kes xwu rê ayrî ayrî şî ke ma gedanê xwu hewnîyay. Vano ez gedanê xwu hewnîya, vano çîyo ki non tira bameynê, Vano mi cit ke, mi heywan qayte ke, mi îzim vet, mi kerê şikitî, mi karo ke hemalê bînê vano mi heme ke. Ey vano rocê vano mi kerd, vano beytarê dewanê ma di baraj viraze, vano baraj bi. Vano ez şiya mi xwu rê yew ferîbot girot, vano mi ay pola mêrdimî berdê ay pol, mi ay pola berdê ay pol, vano qencecê mi weş bi, vano ma weş xwu qayte kerdê. Ey vano şo zeman bê zeman, vano yew roce, vano îşê mi qedîya, ez hewne bazar û çew hinî nîno. Vano ez hewne çew nîno, vano ez ana mi va ez tikî roşa, vano ez ronîşta hewne ke ay dûrî ra yew qelat yeno. Va qelat hame, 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 va qelat vana qey se beno, qay Allay rî mi fînê ay pol, kê pêranê mi ay pola û mi dimay mi kişenê. Va ez hewnîya vengê cenî yo, yo hurmaya. Va cenî hamey, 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 va hamey hetê mi û va ez hewnîya yew geda pêçek ya desta û yewna zî manê jare. Va mi va to xeyr o, va mi ti şînî mi rew mi ver ay polo bînê. Va mi ya girot ferîbot wena û va mi lez ke resnê ferîbot, kendîlê jê dera kerdî, va mi vistî ser, va mi ferîbot vist barajî ser û va mi nusk da ez wenîşta. Va mi ant ha ewta ha wêra, va mi ant, va ez şiya ortê barajî aw. Va mi serê xwu berz ke a cenêk ra hewneya, maşallah, eger hewayê limba veşena, eynî ti vana horîya, ti vana çilaya aşma. Va zerrê mi degiş bi. Hakimê goştareno, ay qatî, o zî vano, hakim vano, ey ewlad, vaje. O zî vano. Vano nefsê mi degiş bi, şeytanî zorê mi be, va mi va ez gerek ena cenî rê warda roşa. Va mi teklîfê cenî ke, cenêk va bow mi ra bonî. Va ez muhafizkar yew cenî ya. Va mi soz daw Homay xwu. Va ez xwu pîs nêkena. Ez gerek temîz şêre huzurê Homay. Va ez helalê xwu vêşêr eslan ve esla ez yew gul boy nêkena. Va mi çarna, va mi rik ke, mi çarna, va cenêk va esla va ez nêkena. Va mi va bow mi ra bow, ti gerek mi rê warda roşa. Ma ortê awk dî, ez gedanê to fînena, gedê to xeniqênî. Va wazena gedanê mi zî fîn, wazena mi zî fîn. Wellahî ti se bikî ez to rê nêwardena, nêroşena. Ay serê xwu ra ay guro pîs vec fîn. Ay wesweslê şeytanê qelbê xwu ra vec fîn. Ez eno guro pîs nêkena. Va mi çarna, nêçarna, va mi nişna cenî. Evet, şair Bekir Şimşek'in fotoğrafı döndü. Bira Bekir, sen çık, yeniden gir. Ses yok, resimde donmuştur. Çık, yeniden gir bira. Va mi pêçeka ja girot, va mi pêçek tira girot, va mi pêçek vist aw. Va pêçek manê aw, aw ser o şî hamey, şî hamey, şî hamey, pêçek dekewt manê aw xeniqe geda. Va ez gilana mi niha ke, va ez gilana vero gêraya, va mi çarna, cenêk va esla, va mi qesem kerd nameyê Homay. Va ti ver bi mi bêrî, va ez ê xwu fînena xwu xeniqinena. Va mi çarna, nêçarna, va mi nişna cenêk. O va ez ver bide şiya, va cenêke nusk da, va mi ya nusk da, va mi gedê ja û bînê zî tira girot, va mi ay zî vist aw. Va mi ay zî vist aw, va gede xeniqîya. Va gede wirdêk û esna û nêzan, va ay gede zî xeniqîya. Hakim vano, ey ewlad, vaci, vano, vac, ez goştarena. Va gede xeniqîya, va ez gilana ver bide şiya, va ez gilana ver bide şiya, va mi va ti gerek hewayê mi bika, va ya va kî va ney, va ez nêkena. Va mi va la ti hewayê mi nêka ez to kişena, va wazena mi bikiş, va ez esla hewayê to nêkena. Va ez ver bi bide şiya, va mino ya ez peraya ja, va ya zî xwu vist aw, va cenêk manê aw de şî bin û veciyay, şî bin û veciyay, şî bin û veciyay, va cenêk xeniqîyay. Va cenêk ferîbot ser o menda. Va ez tena ferîbot ser o menda û va ez dişmîş bîya, ya Rebbî, eno gure çi bi mane ke, eno çi bi serê mi ser de ame, ena xafil çi bî serê mi ser hamey, mi bêhewmeye helay ke, ez bîya qatîl, mi hîrê hebî însanî kîştî, ez seka ya Rebbî. Va ez dişmîş bîya, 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 bîya û va mi ferîbota xwu vera xwu da keye, va mi ante ber, va mi ferîbota xwu gilan kendîlan rey best û va ez ame ke, va ez ame ke, va ne çî şono mi qirik ro şono war, va ez ne şîna qalî bika, va gedanê mi ame hetê mi, va bawo, va qey, va ti se kenî, va qey veng to ra nîno, ti non nêwenî ti, va mi va hêç. Va în çarna, nêçarna, va mi nişna cewabê xwu bida. Va Hakim Bey, va enî gurê hamey mi serî ser, va mi enî gurê kerdî. Feqet va eno guro qatîlok cendirma ez gurota erda, va eno haya bayan bide çinê bî, va ez gurota zorla erda, va tüm însanî, esnafî, embazê mi zanî ki ez qatîlê nî mêrdimî nîya. Hama aya cenî, ay wirdî gedê qatîlê jîn ez a, ez wijdan ezabî dana, ez hema zî dana, heta mergî ez dana. Ey niha veyndano, çî veyndano. Hakim veynda wirdî cendirman dano, vano bêrênê. Vano bonî mi ra bonî, vano ez gêna enî ewraqan mor kena. Enî ay mêrdimo ke şima vanê ê yew mêrdim kîşto, enî hîrê hebî kîştî. Enî berênê hetê qadî, wa hema veynda celatî bido, wa ca serê jê derako. Ey gênî enî xwu ver şananê, gênî benî hetê qadî. Benî hetê qadî, qadî yazî wenda, eger hakimî vato eno senîk şima resa, hemen serê jê perrênê. Ey gênî veynda celatî danê, heqê celatî zî danê, celat dano piro serê jê dera keno. Serê jê dera keno, qadî veynda ay mi şîyo rehmet ê kişyawo. Veynda biranê jê danî, vanî bêrê ma ay ki biray to kîşto ma giroto erdo. Eno yo, enî yenî vanî hayır hakim bey, vanî eno, eno nîyo vanî. Ay biray ma kîşto eno nîyo. Eno nîyo vanî e, ey vanî tamam. Ê gênî beyn dekenî binê her, veynda cendirman dano, vano bonî mi ra bonî. Şêrê şima ay mêrdim kura vinî kerdo. Ez cendirmanê zaf dana şima, bigirê şima mergê jê ganî. Şima gerekê mi rî berî. Ey enî wêr ra şonî dûraxan, dewkeyan, dewokan, şaristanan, gêrenî, gêrenî, persenî, hewawo ku vanî yew vano ay wa yew mêrdim eno der o merdo. Şonî hewnênî ki o yo. Ê zî gênî anê hetê hakimî bey, vanê hakim bey eno yo. Hakim veynda biranê jê dano, vano eno mêrdim eno yo, eno vano e, vano eno yo hakim, vano Allah to ra razî bo. Vano to întiqamê birayê ma girot. Ma siba bimirî ma rehet manenî. Vano întiqam to girot. Qesasa qesas. Şimdî estanika ma vana ki wexto ke yew gure kerdi ke mevacê yew nêveyneno. Vanî meke kesê kesan. Yena serê pisê pisan. Wexto to yew mêrdim kîşt se, ay ki veyneno esto. Allah nêero to serî ser, ano gedê to serî ser. Ê gedê to serî ser nêero, ano cenîya to, gedanê to yew serî ser yeno. Yanî întiqam, qesas nêmaneno qîyamet. Semedê ay way, ma çi gure kerd, ma ay gure qay Allay rî bikî ma. Ma yew gure ke ma nêvajî Homay nêdî yew nêveyneno. Homa veyneno. Ay gure ti se bikî manê di serran, hîrê serran di vecêno. Semedê ay way ma dişmîş bî, ma guro baş bikî. Hela hela mêrdimo zaza, ma eslî qedîm yew helqî. Ma gerek zûrî nêkî, ma neheqîya birayê xwu nêkî, ma neheqîya dewicê xwu nêkî. Ez ewta de estanika ma qedêna, ez xatir şima ra wazena. Ez vana kî ey gelê Zazaya. Ma bi ziwanê maya xwu, bawkalê xwu, dapîra xwu, pîrê xwu bi qalî bikî. Ma çirî gedanê xwu rê ziwanê şarî qalî kenî? Ya ziwanê şarî cil, cil a, cil, cil birêna ha. Ziwanê dayê aqil o ha. Ziwanê dayê şeref o ha. Wexto ke yew mêrdimo ziwanê dayê qalî nêko esto ya, ay mêrdim beno kolê uşaxê şarî. Ma zerrê kê xwu de ma gedanê xwu rê tirkî qalî kenî. Ya enewa beno carê? Zaten duşminê ma duşminê ma o. Ma zî duşmenê xwu di ramenî. Semedê ay way, ma bi ziwanê xwu qalî kenî, ma bi ziwanê xwu xwu îfade kenî, ma bi ziwanê xwu duan kenî Homayê xwu rê. Eger ma anawa bikî, înşallah ma bi ziwanê xwu qalî bikî, ma bi ziwanê xwu ders bidî, ma ziwanê xwu de kay bikî, gedê ma tebera wexto kay kenî esto, kaykerdişê xwu ma zazakî rey bikî. Wexto ke ma ana va esto ya, ziwanê ma dewam keno. Wexto ke ma anawa nêke, ziwanê ma qedêno, ne dapîra ma, ne bawkalê ma, ne pîrbavê ma, ne royî ma, ne koyî ma, ne dewa ma. Çekî nêman, yewna zirt yewna çî yeno. Qefilêno, ma qedênî. Ez ewta xatir şima ra wazena, evana gelê Zazayan xatir bi şima, weş bê, manê weşêr bê, ez ma hemînen serokewtiş wazena. Hadê xatir bi şima. Hocam, hikayemiz bitti burada. İyi ki varsınız, güzel anlattınız. Sağ olun, var olun. Hocam, bir sorunuz varsa alayım. Evet, sorumuz da var. Alo, duyuyorsun bira? Bekir bira? Bekir bira, duyuyorsun? Alo? Bekir Hoca? Alo? Alo? Bekir bira sesini kesti ama. Bekir Hocam, duyuyor musun? Neyse, yayınımızın sonuna geldik.